Sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvika vau twavika mwendonĩ wa saa 3:30 sya ũtukũ, masaa ma Avilika ya ũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũno mũno vaa ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba na Kenya yonthe kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Ũmũnthĩ nĩ wa kana, matukũ nĩ 22 mwei wa Ndisemba mwaka wa 2022. Kwoou nĩ kana mwaka ũũ wa 2022 ũtialĩtye mĩthenya mũonza yoka, ĩsaĩthĩa nĩ wavika mũthya. Na yu vaa nthĩnĩ wa ũvilingi, maũvoo nĩ maingĩ, ĩndĩ kwa oyu, eka twambe kwona ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na. Silikalĩ ya Masakũ kũthooa ndawa sya silingi milioni 48 kũtwawa masivitalĩnĩ onthe. Seneta wa Masakũ Agnes Kavindu kũweta ve vata ma MCA makanewa kĩnandũ kya maendeeo. Silikalĩ ya katĩ kwathana kũũkitana na angangany'a ala manyamaasya aĩmi. Na mavatha ana kuma sukulunĩ wa Ũnoa ũla wĩ Wote kwĩka nesa mũtianinĩ wa KCPE. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩvinda yĩngĩ nĩngũnenga mwanya wa kũvikĩa na kũendea mũmanyĩw'a kana sukulu ũla wĩkie nesa nthĩnĩ wa maũsũngĩo ma mũtiani wa KCPE ala matangaasiwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ minista wa kĩsomo, Professor Ezekiel Machogu. Kwoou ũtũmani ũke kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi wambĩe na ndeto KCPE. Na ĩndĩ mĩtandaonĩ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na twĩ live kana ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook, tia ũtũmani waku vau. Na nĩngwĩthĩwa ndiũsoma na nthĩnĩ wa Twitter, @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, hashtag nĩ vilingi wa maũvoo, wandĩke ĩsyĩtwa ya mũmanyĩw'a kana sukulu na marks. Nĩngwĩtha ndisoma. Na ĩndĩ YouTube, Mũtongoi TV Stock FM Official. Twambĩĩe na maũvoo, na nthĩnĩ wa livoti ĩla tũmĩnengete ũito nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyavikie na kũthooa ndawa syĩna kĩmanza kya silingi milioni 48, ndawa ila ikwĩthĩwa syĩnyaĩĩkĩwa masivitalĩ onthe nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ. Aineena na vilingi wa maũvoo sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ, minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya Masakũ, Daniel Yumbya, nĩwaumya ũkany'o kwĩ maovisaa ma mũvĩa wa ũiiti ala meĩsa ũkwatĩkana maitwaĩĩsya ũng'ei wa ndawa isu, ayasya nĩmekwosewa matambya maito ma kĩ-mĩao. Ĩngĩ, Yumbya nĩwakany'a ene nduka sya kũthoosya ndawa ala o namo meũkwatĩkana maithoosya ndawa sya silikalĩ, aiweta nĩmeũvenwa mavalũa moo ma ũtandĩthya kana licenses, o vamwe na kwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Daniel Mwongela nĩwe ũkũvingũa ĩ livoti. Minista mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, ndaneena kavindanĩ kala wakwata ndawa kuma kambunĩnĩ wa ũnyaĩĩkya wa ndawa vaa nthĩ ya Kenya, KEMSA, ila nĩ sya lato wa milioni 48, nĩwaumbũla kana ala mekwĩthĩwa mayĩkonya na ũkola wa kũithoosya nĩmekwosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao, ta kũvenwa mavalũa ma ũthũkũmi, na angĩ kũvutwa kuma mawĩanĩ. Ala manaĩ na mũtuo na ũnaĩ vo ovu mbeenĩ wa ũta ndawa sya serikali, na angĩ kumya sivitalĩ kũtetheesya ũkua, wĩthe wĩ mũtuti, wĩthe wĩ mũndũ wa bodaboda, wĩthe wĩ mũndũ wa Probox, wakwatĩkana we mwene na mwene kũũtũma, inyw'onthe nĩũnyw'a moko. Alafu, etha nĩ pharmacy sitũ, tai ndawa ila mũwĩte inyw'ĩ ene, ndawa sya county, na ikwata katika pharmacy ya mũndũ mwene. Ĩ pharmacy permit yitũ ĩla ya county, twĩtila kwa myaka 6 mũndũ ũsu ndakakwata permit ya kũkũna viasala Masakũ ĩngĩ, nayo license ĩsu kwa Pharmacy na Poisons Board nĩatĩĩa nĩ make sure onayo ĩyakanseliwa. Ĩngĩ Yumbya nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma Masakũ na ala kwa ĩvinda ya kũthi ĩngĩ methĩĩtwe maitambũka masivitalĩnĩ aa na kwosa ndawa, kana yu mayĩendeea na ũnyamaa ĩngĩ ĩtina wa ndawa isu kwĩtha syĩvanĩĩwe kũnyaĩĩkyw'a isionĩ syonthe sya ndũanĩ na kũvikĩa ene nthĩ. Na ũmũnthĩ ndawa sya milioni 48 nĩsyambĩĩa kũawa katika masivitalĩ maitũ. Kwondũ ũu andũ maitũ maiya sikũkũ methe mesĩ ndawa syĩ vo na nĩmeũnewa ũiiti ũla waĩlĩte kũatĩanĩa na mĩvango ĩla yĩ vo ya kaunti kuhakikisha kana awau maitũ nĩmakwata ndawa ila mekwenda masivitalĩnĩ. Ndawa ii syũkĩte ona syũma ila syĩkĩawa andũ ala maũmĩa, kwoou syĩ vo, ona gloves, vai mũwau wĩũa gloves ĩngĩ. Vau ti ũu? Kuma vau, Yũmbya nĩwatambũka yelanĩ nene ya Masaku. Ndanengane lĩu kwa avungwa mbee wa 800 nĩ kenda kũmatonyethya kũtanĩa sikũkũ yoo nesa, na ĩngĩ ndaĩkĩĩthya kana nũkũendeea na kwaĩlya maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ ũla wĩ yelanĩ ya Masaku. Twametea mũtu wa chapati nĩ kana wa sikũkũ maye chapati, na twĩtetheew'e nĩ organization ĩmwe, lakini ĩla twaneena na gavana kwakya, namwĩa tũkĩte vaa, ambĩa nũke nĩmatavye kana nake nĩwamanenga ng'ombe ya kĩlo 50 sya nyama nĩ kana maye wa sikũkũ. Ĩĩ nĩ kĩndũ kya mũimu kwitũ, nũndũ afungwa aa nĩmekalaa katĩkatĩ waitũ. Ĩla mauma mesyoka mĩsyĩ, na nũseo o kwonw'a wendo ũsu. Wendo wa Christmas nĩ wa kũtethya onthe ala me na ũtethyo na mekwenda ũtethyo. Maũndũ ma ũiiti vaa kauntinĩ ya Masaku ungu wa ũtongoi mũvĩtũku manaĩthĩĩtwe maendee na kwanangĩka, vala yu Doctor Yumbya ũkũelesya kana nũkũendeea na ũtetana nũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya kana maũndũ asu nĩmalũngwa na ene nthĩ ma Masaku kũtanĩa ũiiti mwaĩlu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Machakos Prison, ĩla yĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ. Amemba ma mbunge sya kaunti kana ma MCA yu no maendee na kwĩkaĩla mbunge ya Senate kwa ĩvinda ĩngĩ, yone vena vata wa kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kũseũvw'a kwa kĩnandũ kya ũthũkũmi wa wards, yaani ward fund. Matongoew'e nĩ nzama nene ya ngwatanĩo ya mbunge sya kaunti, County Assemblies Forum, nĩmaweta kana ũseo wa kĩnandũ kĩĩ kya ward fund nĩ kũĩkĩĩthya wĩananu wa maendeeo nthĩnĩ wa kaunti. Seneta wa Masakũ Mwandu, Agnes Kavindu Muthama, nake na ũla nĩ memba wa nzama yĩ mwanya ya Senate ya kũkunĩkĩla ũalyũlo wa katiba, eweta vena vata mũnene ma MCA makanengwa mbesa ii nĩkwĩthĩwa nĩmo itho ya mwene nthĩ kũya ndũanĩ, woni ũla masukumĩte ũtetinĩ wa BBI na walea kana kwĩanĩĩa. Benjamin Mwaka na ĩlivoti. Amemba ma mbunge sya kaunti ma MCA menda mbunge ya Seneti mokitĩe kĩ-mĩao manengwe kĩnandũ kyoo kya maendeeo wodinĩ kĩla kĩsikanĩe ta ward fund, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya wĩananu wa maendeeo nthĩnĩ wa kaunti. Kwĩsĩla kyama kyoo kya County Assemblies Forum, CAF, nĩmakũlya Seneti yongele mwanya wa kĩnandũ kĩĩ nthĩnĩ wa mũtalatala ũla wĩ mbee wa mbunge wa kũalyũla katiba, no kana kũĩmĩa kĩ-mĩao inandũ syĩ mwanya. We have presented a petition to your committee, which is a petition from all the 47 county assemblies, and with one voice that they would be pleased if the committee considers the County Equitable Development Fund, which is a fund that will be derived from the existing devolved funds in the counties. All we wish is that every ward, whether the governor likes or doesn't like that particular ward, that a certain amount be given to every ward equally for purposes of equity, so that every ward feels, whether they have a governor of their liking or not, a certain amount is given to all wards uniformly, so that development goes to every corner, regardless of what their democratic right was in a particular election. Aineena ĩtina wa kũthokya mũtalatala ũũ mbee wa nzama yĩ mwanya ya Senate ya kũkunĩkĩla kũalyũlwa kwa katiba, Seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu wa Muthama nĩwaweta ethĩwa ũteti wavĩtie wa BBI nĩwakwatiwe mbau kũendeea, ward fund yĩthĩwa yambĩĩie kũthũkũma ateo ĩvinda yĩ o vo ya kũmĩseũvya ĩngĩ na kũmĩtũnga wĩanĩ kĩ-mĩao. If BBI went through, because I was a member, we had suggested 20 million for every ward. And because it didn't go through, this is overdue. And we senators, as defenders of devolution, we are going to fight for you, and we are going to do what is necessary because it's important. devolution, the MCAs are the people who are interacting directly with our people down at the ground, and they should be given the opportunity to serve the people and do development at that level. Amemba angĩ ma komitii ya Senate nĩmaweta ũneenany'a wa mũtalatala ũũ mbungenĩ ũkethĩwa wa vata mũno, nĩkwĩthĩwa kwa oyu ve na maseneta manaĩ ma MCA na angĩ manaĩ magavana, na ala methĩwa maitetheesya kũtaa mbunge ya Senate vata wa kĩnandũ kĩĩ kwa amemba ma mbunge sya kaunti. And we know that governors have used their influence to marginalize areas where they do not feel that they've been supported. I think it is the right move to delink the ward development from the political aspect of where the governor comes from. Right now, the Senate is, I can say it is now fully constituted. We have former governors, we have former MCAs, we have former speakers, name it. So at least when we speak now, everybody has got a picture of the different places that we've worked together. Mũtalatala ũũ wa kũalyũla katiba na ũla wĩ mbee wa mbunge ya Senate oyu ũvanĩĩe katĩ wa syĩndũ kauta kũĩmĩa kĩ-mĩao inandũ syĩ mwanya ta mbesa sya ũthũkũmi sya ayumbe, CDF, kĩnandũ kyeũ kyendekethye kya kwaĩlya wĩa wa maseneta, yaani oversight fund, na mbesa sya kũendeesya ũthũkũmi wa ndongoi sya amwaitũ, kĩnandũ kya NGAAF. Among the items which we are dealing with at JLAC at the moment under that constitutional review proposal, of course, is the issue about the national CDF fund. We've got the oversight fund, we've got NGAAF, and the CAF has got also a memorandum as regards the ward fund. We, as defenders of devolution, as a Senate, we would want to also make sure that that devolution is protected, and it can only be protected if the lowest level of that representation is protected, both politically and also in terms of economic development, availing of resources to ensure that it is reaching out and it's speaking to the people and it is being felt. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata mbau aĩmi kũĩkĩĩthya kana nĩmasyaĩthya lĩu mwingĩ vaa nthĩ yitũ ya Kenya na kũtetheesya kũkitana na nzaa vaa Kenya, silikalĩ nene nĩyeevĩta kũsyĩmana na angangany'a ala methĩĩtwe mailikĩlĩĩla aĩmi. Aineena kavinda kala ekomanĩte na makomishena ma malembeta o vamwe na makomishena ma kaunti vomanĩ nene ya silikalĩ, State House, kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, President William Ruto nĩwasya kana kũvetanga angangany'a nĩkũũtumwa aĩmi methĩwa na ũndũ wa kũtanĩa. Joseph Ketheka nũkũelesya. We have to get rid of brokers. President William Ruto nĩwekĩthĩsya aĩmi kana silikalĩ wake nũkũthi kũmina vyũ mbloka ila syĩthĩĩtwe ivinya sekta ĩĩ ya ũĩmi, ũkethĩa mayũtetheka kumanwa na ngetha yoo. Na dawa ya kupunguza gharama ya maisha ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia wakulima wazalishe chakula zaidi. Hizi interventions zingine ni short term, but the surest way to ensure that we manage the cost of living and 52% of the budget of every Kenyan goes to food. If we manage to reduce the cost of food so that the budget of every Kenyan that goes into food purchase goes down, we will begin the journey to bring the cost of living in our republic. Cartels, the brokers who are waiting outside there, I want to assure you, we will do whatever it takes to make sure that we get rid of the corrupt in our system and make sure that government services get to the destination which is intended, to the farmers when it is fertilizer subsidy and all the other services to the citizens of the Republic of Kenya. President nĩwaweta ĩngĩ kana nĩmekwenda kũnengana vatalaisa wa thooa wa nthĩ, aiweta kũtetheesya kũkĩlya ũĩmi na ũseo vala aĩmi mekwĩthwa matonya kũthoosya syĩndũ syoo kwa thooa ũla waĩlĩte. And we need a concerted effort as a whole of government approach to make sure that we deliver. We've called you as the largest government network that we have from the regional commissioners all the way to the assistant chief and the Nyumba Kumi people. That whole machinery should be mobilized to register our farmers. We know their acreage. We know the crops they are doing, and we also know the quantities of fertilizer they need so that we can organize the ecosystem for us to make sure that that fertilizer is available. Nĩwaĩkĩĩthisye aĩmi kana nĩmekwĩthĩwa mayosania maũvoo ma vata na kũmaandĩkĩthya nĩ kenda kũmanya kĩla mũĩmi ũvandaa na ũndũ ũtonya kũthoosya vate kũlikĩlwa nĩ mũndũ o na wĩva nĩ kenda mũĩmi atetheke. And the intervention by government to make sure that we reduce the cost of living is the intervention around production. As you have been informed, the attempt to intervene at consumption is not sustainable. But the best intervention is at production. And that is why we want to have a database of all our farmers so that we can recommend to our farmers, because we have done soil surveys across the country, we can recommend to our farmers the correct fertilizer in the correct quantities, delivered at the correct time, so that we can increase our productivity, enhance our production, and produce enough supply. Angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, minista wa maũndũ ma mũuo wa nthĩnĩ Professor Kithure Kindiki, wa ũĩmi Mithika Linturi, katĩ wa ndongoi ingĩ. The National Government Administration, the GAO family, has the necessary capacity and expertise to collect for us this data. So our regional commissioners and county commissioners, this is your first assignment from the President of the Republic of Kenya, who came to office 3 months ago. I would like to urge you to take this exercise very seriously, deploy your assistant chiefs and the chiefs, supervise them, and within a short time, let us have the correct database. The approach that we are taking by employing the resources that government has, especially the human resource from GAO, will be of great use or help to our ministry, and I, on behalf of the ministry, want to thank you for really coming to our aid. And I think this is the right step towards us making sure that we have the right, correct, dependable farmers' data. We will abide by the directive you have given that you require all public servants, including GAO officers, to comply with the law, which requires us to be professional, neutral, impartial, and serve all Kenyans without any discrimination. Joseph Kĩtheka, ngĩvuva vilingi wa maũvoo, o ũndũ ũmwe na kũkwendea sikũkũ nzeo ya ĩsyawa ya Yesũ Klĩsto na mwaka mweũ mũseo wa 2023. Na twĩlika maũvoonĩ meũkonia maũsũngĩo ma mũtiani wa kĩlasi kya nyanya kana KCPE, nĩ kana asyai na aũngamĩi ma masukulu nĩmakũlw'a kwĩthĩwa maikwata mbau mĩtalatala na mawalany'o onthe makonetye kĩsomo kenda kũtetheesya kũkĩlya kĩsomo ĩvinda yũkĩte. Ũu waneenwa nĩ amwe ma asyai na alimũ kuma sub-kauntinĩ sya Kathiani, Kangundo na Matũngũlũ nĩ kauntinĩ ya Masaku, kavindanĩ kala mavikĩe na kũvulana na amanyĩw'a ala maneekie nesa nthĩnĩ wa mũtiani ũsu wa KCPE maitanĩa maũsũngĩo asu. Na o tondũ Boni Mũtĩsya ũkwĩtha ailivoti nĩ kana aa nĩmavikĩĩa na kũkũlya asyai mekĩe syana syoo mĩsinginĩ ĩla myaĩlu nĩ kenda syĩthĩwe andũ ma kwĩkwatw'a ĩvindanĩ yũkĩte. Amanyĩw'a yu isionĩ kĩvathũkany'o nĩmavikie na ũketha na kũmanya kĩla makwatie nthĩnĩ wa mũtiani wa kĩlasi kya nyanya kana KCPE nthĩnĩ wa maũsũngĩo ala maumie kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Na kĩla kĩnene kyatiala nĩ kwĩanĩsya ndoto sya amanyĩw'a na ila methĩiwe maiweta nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o. Safari haikuwa safari rahisi sana. Tumepita kwa sababu tumepata mwongozo kutoka kwa walimu, wazazi na pia shule yetu. Viongozi wametusaidia kwa facilities. I want to be a doctor. I also thank all my teachers and my parents and all those who supported me, my fellow pupil, and also my fellow pupils. I got 417, and I give thanks to God and also to my teachers. Amwe ma asyai maikomana na amanyĩw'a kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ isionĩ sya Kathianĩ ũndũ ũmwe na Matũngũlũ na Kangundo nĩmaelesya kana ve na vata wa ngwatanĩo nthĩnĩ wa maũndũ makonetye kĩsomo, na ĩngĩ asyai kwĩthwa maikwata mbau mĩtalatala yonthe ya masomo kenda wĩkĩĩthya ĩvindanĩ yĩngĩ yũkĩte kwĩna maũsũngĩo maĩlangu mbeange wa mwakanĩ ũũ. Where we were able to meet with the teachers from time to time and talk about the academics. And through this is why we can afford a smile today, because we found teachers who are very committed and who are willing to help our children in their various weaknesses. O ĩngĩ kĩĩ nĩmawetete kĩtonya kũtetheesya kũea amanyĩw'a matonya kwĩkwatw'a ĩvinda yũkĩte, na ĩngĩ kwĩthĩwa matonya kwĩkwatya ene nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o ma kĩũkwati vaa nthĩ ya Kenya na mũno isionĩ sya Ũkamba. It has not been an easy journey to bring up our learners to where they are. So we thank God because of enabling them to be where they are. So at John Azaria, we are happy to have been given a privilege to mentor learners to become self-reliant and responsible people in the community for the future days we hope for. Nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa vau ũtũvikĩtye. Ndwĩ mwaka wĩ laisi, wĩ mwaka wĩ na maũndũ maingĩ wa ups and downs, na nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa syana ii sya Saint Francis kwĩka nesa. Nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa masista, alimũ, na onthe ala methĩĩtwe na syana ii sitũ. Twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kĩthito kyoo. Ũu w'onthe naw'o ũkavikĩĩwa ethĩwa asyai onthe makavikĩa na kũsomethya amanyĩw'a na kũmatwaa masukulunĩ ĩtina wa mĩtiani. Amwe ma alimũ maendekethya na kũkũlya silikalĩ kũvikĩa na ũtethya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ na ũkwati mũnini kũĩkĩĩthya nĩmaendeesya masomo moo mbeange. Kĩla ngwenda kũ advise asyai nĩ asyai twĩkĩe vitii tũtwae syana sukulu secondary, nĩ kana kana kasome na kakwate kĩla kaĩle ũkwata, na kethe katw'ĩke kĩla kaĩle ũtw'ĩka. Kwoou tũ support syana ithi ma secondary, tũikekalye syana mũsyĩ. Na silikalĩ nayo, nenda ũtavya silikalĩ nayo ĩ support syana ila itetonya, nĩ kana nasyo syana syonthe itonye kũthi sukulu na isoma nesa. O ĩngĩ, kya vata kĩnene kĩla kyeethĩwa kĩneenewa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kũsisya mĩsingi ĩla amanyĩw'a mekũewa nayo, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana mĩtuo yoo nĩ mĩseo na nalũngalu nthĩnĩ wa maũndũ onthe ala mamakonetye. For the parents who have the kids in school, we just promise you that we are going to work hard and continue making our kids that we have to be better pupils and to get the very best of their knowledge. Kĩsomo kuma kĩambĩlĩĩlye, kyambĩlĩĩlw'e ĩ kanisa, where the formal education began, yambĩĩiw'e nĩ kanisa Katoleki. Na kanisa Katoleki na kĩsomo nĩ kĩndũ kĩmwe pamwe na health. Na sukulu sitũ mbingĩ syasyo, Saint Francis of Assisi Ngũlũnĩ yĩvo, nĩtũtataa twitetheesye sitonye kũseũvya syana nzeo sya nthĩ ĩno na sya Ngai. Maitonya ũmanenga motisha syana sitũ kũneena nasyo ila syĩna challenges sya, syĩ need counseling, syĩna challenges tofauti tofauti, ona kuma kwa asyai, nitonya ona kũtũtavya confidentially, na tũideal nasyo, ũyĩthĩa nĩsyatw'ĩka o syana syaendeea ona nesa ona ila ingĩ. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Baba, tunakupenda, Baba. Livoti yake Boni Mũtĩsya yĩ ndũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ na maũvoo ma KCPE mainathela. Nasyoka nĩngũũtwaa Kitui, na ĩndĩ ndiũtwaa Makueni ĩũlũ wa ũndũ amanyĩw'a methĩwe matyĩka nthĩnĩ wa mĩtiani yoo. Kwoou naku wĩna ĩvuso ya kũvikĩa na kũndavya ĩ, ku kĩsionĩ kya kwaku sukulu ũla wĩ vakuvĩ naku wa mũsingi wĩkangie ata, na nĩ sukulu wĩva ũkwenda ũtambũa, kana mũmanyĩw'a wĩva akwatie marks meana ata, nasomea sukulu wĩva. Kwoou no ũkavikĩa na kũndũmĩa ũtũmani, tũkamũtambũa kwĩsĩla 23915, 23915. Ĩsu nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ, na vai ndĩvi watũma, vai mbesa ũũtilwa. Ambĩĩa na ndeto KCPE, KCPE, nĩ kenda none ũtũmani waku wa mĩtũkĩ. Mĩtandaonĩ yitũ, Facebook nĩ Mũtongoi TV na Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na ĩndĩ nthĩnĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku. Na ĩndĩ ndatĩka ĩmwe, nĩsome maũtũmani elĩ oka. Ũno yasya, "Why do Catholic sponsored schools always lead in KCPE and KCSE every year?" Aha, onakwa ndyĩsĩ. Kana kala ketongoetye Ũkamba na ke namba 7 Kenya kaumĩte St John's Baraka Academy, ngalĩko sya mũtitũnĩ na ketawa Mercy. Maũtũmani maendee na kũka, nĩngũmasoma o tũendee kwa oyu ũtandĩthya. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ o tondũ notavya nĩ kana no ũendee na kũtũma motũmani maku ĩũlũ wa mũtiani wa KCPE, ũyendea amanyĩw'a ala mekie nesa wĩmatambũa, na nĩngwĩtha ndimasoma o tũendee, nĩngwona maendee na kũlika. Twambe kũendeea na maũvoo vala mwandĩki wa kĩsomo nthĩnĩ wa Catholic Diocese kũya Kitui, Father Julius Muthamba wakũlya silikalĩ kũkunĩkĩla vanene kĩsomo kya amanyĩw'a ala me nthĩnĩ wa masukulu ma silikalĩ na kwendekethya silikalĩ kwĩsĩla nzamanĩ ya kũmaandĩka alimũ, TSC, yongelange kĩwango kya alimũ kĩla yaandĩkaa kĩla mwaka na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma alimũ nĩ kana kũkĩlya kĩsomo masukulunĩ ma silikalĩ. Muthamba aweta kĩĩ ĩtina wa masukulu ma kĩmbene, na mũno ala me ungu wa mwavuli wa kanisa wa Katoleki kauntinĩ ya Kitui, kwĩthĩwa matongoesye nthĩnĩ wa mũtiani wa kĩlasi kya nyanya kana KCPE, maũsũngĩo ala methĩiwe matangaaswa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Onesmus Kyalo na ĩlivoti kwa wĩthĩanu. Aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ kwake, Father Julius Muthamba nĩwaweta silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũandĩka alimũ no wĩkĩie mawalany'o maseo ma kũandĩka kĩwango kĩũlũ kya alimũ na kwaĩlya mawĩthyũlũlũkonĩ o kana alimũ na amanyĩw'a kwaĩlya kĩsomo masukulunĩ, na ala maendee na kũtiwa vanene nĩ masukulu ma kĩmbene. Muthamba nĩwaweta silikalĩ nĩyaĩle kwosa matambya ma kwaĩlya kĩsomo masukulunĩ ma silikalĩ vala wingĩ wa amanyĩw'a wĩthĩĩtwe wĩkũsĩĩwa mbee wa masukulu ma kĩmbene, vala waweta amanyĩw'a aingĩ na ala meumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati methĩĩtwe masukulunĩ masukulunĩ aa ma silikalĩ, na ve na vata wa silikalĩ kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a asu. Na ĩndĩ twasisya ũndũ mũtiano wĩkie katika nzĩ yonthe, nĩtũkwona syana mbingĩ syĩneka nesa. Syana ila syĩkie nesa mũno nĩ sya sukulu ii sya ene, lakini syana mbingĩ syĩ katika sukulu ino sya public, na no mpaka twĩkũlye nĩkĩ namo masukulu ano mate ma ene na ma silikalĩ, na nĩvo mbesa sya mwananchi sya koti siũlika, nĩkĩ kũla kwĩkwa naĩ? Na kwoou no mpaka silikalĩ ĩkũlye, twĩka ata nĩ kenda wĩthĩe no syana syonthe nĩsyafaidĩka, kana sukulu ii siũthi syana sya ngya, sukulu ino sya government, kaa nĩmaĩkĩa alimũ, na alimũ nĩmatetheesya kũsomethya nesa, na nĩmanengane mbesa masapoti alimũ asu, na asyai, nĩ kana no wĩthĩe kana konthe kenethĩwa kenatiwa ĩtina nĩ kwĩthĩwa mũsyai wako ndena ũkwati wa ũkatwaa katika sukulu ino sya ene. Mũthamba nĩwakathĩa ũũngamĩi wa kĩsomo masukulunĩ ala me ungu wa mwavuli wa makanisa ma Katoleki vaa kauntinĩ ya Kitui, vala masukulu 15 na ala me ungu wa makanisa aya makwatie mini score ya mbee wa 300, vala sukulu wa mũsingi wa Saint Gabriel kũya Mwingi nĩw'o ũtongoesye wĩna mini score ya 397.4, vala amanyĩw'a 25 makwatie marks mbee wa 400, na angĩ 30 makwata marks mbee wa 300, kĩndũ kĩla kĩtumisye sukulu ũũ ũtongosya. Kĩtumi kĩmwe kĩla masukulu maitũ aa ma ene ma Catholic methĩtwe me ĩũlũ nũndũ ona waisya katika nzĩ yonthe, syana ila syĩ mbee syonthe syumĩte Catholic school, ĩmwe ya Bungoma na ĩngĩ ya Mumias, nĩwasya kũna kwitũ syana syonthe ila syĩ mbee syumĩte sukulu sya Catholic. Secret ya mbee nĩ kya mbee kwĩkĩa mbesa nthĩnĩ wa kĩsomo, nũndũ ve ũndũ kĩsomo kyũka vatina mbesa. Kwoou no mpaka tu invest katika kĩsomo nĩ kana wĩthĩe syana syĩna syĩndũ sya ũmasomethya nesa, ila ĩtwa teaching and learning materials. No mpaka twĩve alimũ nesa nĩ kana wĩthĩe nake mwalimũ aisomethya, nake nũkwĩw'a e mũthangaau. Na kĩla kĩngĩ kĩtumĩte twĩka nesa nĩ kũinvolve asyai. Ĩla ĩtwa parental engagement, ũkwĩthĩa asyai nĩtwamainvolve kuma kũsoma kwa kana, nĩmamanya kyendee, na ũkwĩthĩa ve na kũneenany'a vamwe na asyai na syana, na kĩngĩ kũsisya syana, akili yoo ũndũ ĩana ata, na ũkwĩthĩa vandũ va ũkondemu syana kana komea ti maseo, nĩwatata ũmatetheesya vala vatonyeka. Nũndũ mavinda maingĩ sukulu mbingĩ maokaa ũkwĩthĩa syana ila sitakwĩka nesa mũno vandũ va maitetheesye menda maitwae sukulu ingĩ, na ũsu nĩ ũthũku. Ĩngĩ nĩwaweta wai wa syana masukulunĩ aa ma Katoleki nĩwongelete vanene kwĩka nesa kwa amanyĩw'a ala methĩĩtwe maisomea masukulunĩ aa ma Katoleki vaa kauntinĩ ya Kitui. Naw'o sukulu wa mũsingi wa Central ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui na wĩ na ũtalo wa amanyĩw'a 160 nũkwatie mini score ya 317.15, vala kwĩanana na mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ Michael Kaboro ũkũweta sukulu ũũ o na kwĩthĩa wĩ na wingĩ wa amanyĩw'a nũvikĩie na kwĩka nesa. Nĩ na ũtanu ngwasya kana syana sitũ nĩsinekie nesa mwaka ũũ, na sinekie according to our expectations. Kana kaitũ ka mbee kanaĩ na 412, ka kelĩ 407, na ka katatũ 404. Na ningĩ ve tũla twone na 390s and above twingĩ. Nĩngwasya kana sukulu yitũ ya Central nĩyĩthĩĩtwe ĩkĩka nesa, lakini nĩ wĩa ũla ũthũkũmawa vaa. Vaa kwitũ tũvikaa tene na tumaa late. Nake mũmanyĩw'a ũla ũtongoesye nthĩnĩ wa sukulu ũũ, Nyamai James, na ũla ena marks 412, nĩwatũngĩa alimũ ma sukulu ũũ mũvea kwa kũmakwata mbau na kũmatetheesya kũmina syllabus kwĩ tene. Nilikuwa nasomea hapa Central na nilipata 412 marks. Hii ilitokana na ushirikiano kati yangu na walimu na wazazi. Ningependa kuambia wengine kuwa ukiamini Mungu, yote yanawezekana. Shukuru usimamizi wa shule, under the leadership of Mr. Kaboro and Mr. Munyoki, not forgetting my class teacher, Mr. Chalo, for the guidance, and my parents, especially my mother. Ngũtũnga mũvea kwa Ngai kwondũ wa results isu. Nĩna expect ya mwana wakwa avĩte nũndũ ona vitii ĩla ũnekĩaa nĩnonie nũkavĩta. Ĩla results nookie, neewie mũyo nũndũ nĩnonie matunda ma wĩa wake. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩsonga mbee na maũvoo meũkonia mũtiani ũũ wa KCPE nĩ kana mũthenya ũmwe ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Ezekiel Machogu kũtangaasa maũsũngĩo ma mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya nyanya KCPE, yu amanyĩw'a no maendee na kũtanĩa maũsũngĩo aa nthĩnĩ wa sukulu wa mũsingi wa Ũnoa ũla wĩ Wote kauntinĩ ya Makueni. Ve na mavatha methĩiwe matĩka mũtiani ũsu makwata maũsũngĩo maseo mathengeanĩe. Wa mbee nĩ Samu Mũlatya, ũla ũkwatie makisi 400, na ĩndĩ ĩvatha yake Adasa akwata makisi 399. Kwoou Samu atiie ĩvatha yake na yakisi ĩmwe. Kavindanĩ kau, Patience Mwende akwatie makisi 397, nayo ĩvatha yake Prudence Twili ookĩla na makisi 361. Na ĩndĩ Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũvikie Ũnoa na atũmbanĩsya ĩ ngewa kwa wĩthĩano. Matokeo ma mũtiani wa KCPE makĩtangaswa mũthenyanĩ wa Wakatatũ, vaa Ũnoa Wote ngewanĩ ya mavatha kũndũ kwĩlĩ. Mavatha ma mbee nĩ Hadassah na Sam kuma kĩsionĩ kya Kĩambanĩ mũsyĩnĩ wa Wote, na vala manookie namba 2 na namba 3, Hadassah ena makisi 399, nake Sam ena makisi 400 ki. My name is Hadassah Mulatia. I'm happy, I'm grateful to God. He has seen us this far, He has seen us through. He has enabled us to pass the exams. We were not expecting to get such great marks. We are happy for, and we are grateful to the teachers who have worked tirelessly that we have managed to pass. We also want to thank the Almighty God for reminding us. We have been learning, we have been reading day in and day out, and it's not easy that we have scored these marks, and I'd like to be a pilot when I grow up. Aĩlĩ nĩmo meatĩĩe ũla etongoetye sukulunĩ ũũ, na ũla nĩ Faith Somba, ena makisi 405. Ti mo oka mavatha sukulunĩ ũũ ala me katĩ wa ala matongoetye mũtianinĩ ũsu. Patience na Prudence nĩ mavatha, ũmwe akwete makisi 397, ũngĩ akwete makisi 361. My name is Patience from Unoa Primary School. First, I want to take this opportunity to thank the Almighty God for he has seen us through. We didn't expect these marks. It got us by shock. I would like to thank our teacher for working tirelessly. I also want to thank our parents for being supportive to us. I would like to be a neurosurgeon once I grow up, and I hope to go to Loreto Girls. Yes, we used to study, we used to revise together. Yeah. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ wa Unoa, Winfred Sila, akĩweta kana matokeo ma mwaka ũũ ala ma kwendeesya ma vaa Unoa meũthothewa nĩ ngwatanĩo na vitii kuma kũla kwĩ alimũ, syana na asyai. But we are excited today that we have performed a bit better, and we have 400 marks mara mbili. We have one with the 405 and another one with 400. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Wote, kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ twambotiana yu na maũvoo meũkonĩa KCPE, vau vangĩ nĩ maũtũmani ngwĩtha ndisoma SMS, ila mwĩkwĩtha mwendee na ũtũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani makuvĩ vate ndĩvi. Wambĩĩa na ndeto KCPE, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ũndavĩtye sukulu kana mwana ũla wĩkie nesa na nũkwenda ũmũtambũa ĩmwe kwa ĩmwe kĩsevenĩ. Twĩkĩla maũvoo angĩ nĩ kana kavindanĩ kaa twelekele nthĩnĩ wa masikũkũ, ũtandĩthya wa ũkui nĩwawetwa kwĩthĩwa ũendee nesa kwa kĩlungu kĩnene kauntinĩ ya Mombasa, na kĩĩ nĩ kumana na namba nene ya ene nthĩ ala maendee na kwĩnũka kũtanĩa masikũkũ. Ndĩvi ya ngalĩ yĩ ĩũlũ mũno kwa ngalĩ sya kuma Mombasa kũthi kauntinĩ sya Makueni, Kitui, Masakũ na kaunti ila ingĩ. Ene nthĩ nĩmaendee na kũteta na kũkũlya silikalĩ yĩkĩe mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana nĩmasũvĩĩka. Angelina Mose na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Kwĩanana na ene ianda mũvĩanĩ wa ũkui vaa kauntinĩ ya Mombasa na ala mathũkũmanaa na ngalĩ sya kũthi Ũkambanĩ na isio ila ingĩ nĩ kana yu ndĩvi ya ngalĩ yĩ ĩũlũ mũno, ũndũ ũla makũweta kana wothothetwe vanene nĩ kũvanda kwa mauta. Challenges ila twĩ nasyo nĩ kwamba tikiti ũũ nĩwũkie wavandanga, na wavandanga weethĩa abiria no motetaa, na weethĩa yu ona mateta nĩ lazima tikiti ũkavanda, nũndũ mauta namo nĩmambatĩte mũno. Ngarama sya mauta syĩ ĩũlũ mũno, na wĩthĩa no uchukuzi, no lazima ũkaendeea. Kwoou ĩvinda yĩĩ ya Christmas nĩ kawaida kwa ngalĩ kũvanda, nũndũ wa kwĩthĩa andũ methĩawa menũkĩte kwa wingĩ, na nĩ lazima andũ makasherekea na andũ moo kũya mĩsyĩ. Kwoou ũkĩthĩa kĩla mũndũ nũkwĩw'a mũvinyĩĩe, na ngarama ya maisha pia wĩthĩaa yĩ ĩũlũ mũno, nũndũ syĩndũ mbingĩ nĩ mbandu. Ĩngĩ nĩmakũweta kana kwa oyu namba nene ya ene nthĩ nĩmakũkũsĩwa maovisinĩ maikata ngalĩ na mayĩnũka kũtanĩa sikũkũ na endwa moo Ũkambanĩ kũvĩta mwakanĩ mũvĩtu, na ũla ũnaĩ na isiĩi mbingĩ sya ũwau wa corona. Nalingany'a sikũkũ ya mwaka ũũ na ĩvinda ya corona, andũ me o kw'o ala menũkĩte kwa wingĩ, lakini mo nĩmekũĩa mũno mai na mbesa, nũndũ corona nĩnakũnie ene nthĩ mũno. Kwoou andũ me kw'o, lakini kĩla mũndũ nũkwenda kwĩnũka, nũndũ mbee Ũkamba kwĩ na mbua, na kĩla mũndũ nũkwenda kwĩnũka, nũndũ ĩngĩ kũyuaa na nĩmenũka, na mwaka ũũ andũ naingĩ na ngalĩ nĩ nini. Kwoou kĩla ndonya ũthuthya mwene nthĩ nĩ kwĩthĩa e na wũmĩĩsyo, na tũivoya serikali ĩtũsisye kũndũ kũla ene ũtũsisya, ĩtũvungũsye ngarama imwe sita sya mauta. Mauta ma ngalĩ mavandĩte mũno, na ũkethĩa ona ngalĩ yathi ũu ĩyũka, ĩtũmĩa mbesa mbingĩ mũno sya mauta. O na ũu wĩ vo, ene nthĩ nĩmakũlalamĩkĩa ndĩvi ya ngalĩ kwĩthĩwa ĩ ĩũlũ mũno, ũndũ ũla makũweta kana nĩmalasimĩkie kũkata ngalĩ nĩ kana mavikĩe kũtanĩa sikũkũ na endwa moo mũsyĩ. Kila ambayo tunaona saa hii fare imepanda sana, ambayo tunashindwa, hata kama saa ingine unataka kusafiri na watoto wako unashindwa. Ukifika pale nakata ticket, unapata mpaka sanduku mwenyewe pia unakatwa bei, inakatwa risiti. Sasa unashindwa vile unaweza kufanya. Sasa tunaona kama maisha tumekazania sisi, na siwezi kuendelea kama iko hivi. Tunaona kama maisha ni magumu. Ina lazima mpaka tuende nyumbani, kwa sababu kuna jamaa zetu ziko nyumbani, tukae pamoja nazo katika hali ambayo sasa tuko nayo. Nijue hata kama mtu ameacha boma yake, saa ingine kitu iko nyumbani ambayo inaangaliliwa, ujue inaendelea namna gani, kwa sababu holiday iko nyingi sana. Sasa hii ma holiday tumepewa muda mrefu sana, ambapo sasa natakana tukae na majamii, kama ni wamama zetu tukae nayo. Kama saa ingine mume iko kule, saa ingine watoto wengine wako kule nyumbani, lazima mpaka tufike. O na ũu wĩ vo, nĩmalalamĩka kana kwa oyu maũndũ nĩ momũ nĩ kumana na ngalama ya mĩkalĩle kũvanda kwa kĩlungu kĩnene, vala mekaĩla silikalĩ ĩvikĩe kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Hii ya Christmas ya saa hii ni ngumu, kwa sababu hata ukiangalia saa hii, inapata saa hii wengi wao hawezi kusafiri kwa sababu pesa hakuna. Pesa hakuna. Sasa hata fadhali hata kila wakati ya corona fadhali, lakini saa hii tunaumia, kusema kweli tunaumia, hakuna pesa na kusafiri pia ni shida. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ yake ndĩ na vata na kũtetheew'a nĩ athũkũmi ma silikalĩ o vamwe na makivũ nthĩnĩ wa maũndũ meũkonia ũteti. Ruto easya kana ena andũ aingĩ matonya ũmũtetheesya ũtetinĩ, na kwoou makivũ na volisi nĩmaĩlĩte kũthũkũma wĩa ũla woo wa kũtetheesya ene nthĩ maũndũnĩ meũkonia ũseseei. Na ĩndĩ aneenea kavinda kana aneenea kũya Baringo, vala ĩngĩ wavikĩa na kwasya silikalĩ yake nĩ kũthũkũma Akenya onthe kwa wĩananu. Nitapata mbuzi kidogo, nipelekee watu. Leo nimekutana na regional commissioners na county commissioners, na nimewaeleza vizuri msimamo wa serikali yetu, kwamba ile kazi walifanyishwa wafanyikazi wa serikali, ma county commissioner, ma chief, wale wengine assistant chief, wakafanyishwa siasa chafu ya kuchukua mirengo ya kisiasa. Nimewahakikishia serikali mimi naongoza haitawafanyisha kazi ya siasa. Tuko na watu ya kutosha ya kufanya mambo ya siasa. Hawa viongozi wa serikali tunataka washughulike na amani ya taifa letu la Kenya, washughulike na mipango ya maendeleo ya wizara zote, na pia washughulike na kusaidia county governments mahali popote walipo, ili kutimiza yale miradi ambayo itasaidia wananchi mashinani na miradi ambayo itatusaidia kukuza uchumi, kukuza kilimo, kuwa na hospitali na kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. So I am telling the provincial administration in Kenya, it is our intention as an administration to use the provincial administration professionally so that they can support government programs, government initiatives, both at the national and at the county level, to make sure that all government programs, whether they are by national government or county governments, are worked on and they are supported by the national government administration officials to make sure that all these programs succeed for the benefit of the people of Kenya. Matters politics be left to politicians. Si tuko na watu wengi wa kusaidia sisi siasa? Tuko na lobby groups wengi. Tuko na Ruto na Hustler, sijui tuko na wengine wa mama, sijui na nani, tuko na wengine na mwingine. Hiyo group yote tunafanya nayo siasa. Hawa officers tunataka watupangie mambo ya maendeleo, maendeleo ya county. Kama county government wako na programs, wasaidiwe na machifu wetu. Wizara zote wasaidiwe na machiefs zetu, ili mambo ya maendeleo ya Kenya tuyashughulikie kama serikali, ili tuweze kubadilisha taifa letu na kusipatikane Mkenya ama sehemu yoyote ya Kenya imewachwa nyuma kwa sababu hawajaelezwa, hawajahamasishwa, hawajajumuishwa na mipango na miradi ya serikali ya Kenya. Na twĩlika ndũnyũ nĩ kana kavindanĩ kaa twelekele nthĩnĩ wa masikũkũ nĩ Christmas na mwaka mweũ, mathooa ma syĩndũ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa masoko kĩvathũkany'o nĩmethĩiwe mayambata. Mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo wa Mũtũnga kuma vaya Wote nĩwasemba sokonĩ wa Malikiti na akũsĩĩa mathooa ũndũ mailangye. Kwoou Caleb Kyalo, tũelesye mbeange. Yĩ ĩvinda ya sikũkũ, athooa na athooi nĩ kũtũnyana syĩndũ nĩ mũng'aĩĩo na vate kwananga ĩvinda. Eka tũthoime mbaa malĩu sokonĩ wa Wote, mauta ma kũua makĩtewa silingi 240 kwa lita, na vala nĩmatheete thooa ĩkĩlilikana kana vau ĩtina manathooawa kwa silingi 280. Mbaa mbemba, ĩkunia ya mbemba yĩ o katĩ wa silingi 6,500 na silingi 7,000. Mboso kathĩka nako kĩũlũ kakĩtewa ĩkunia ya kilo 100 katĩ wa silingi 19,000 na silingi 20,000. Nyayo ĩkunia yĩ katĩ wa silingi 15,000 na silingi 16,000. Ĩnyanya kĩlo kĩmwe yetewa silingi 80 ũndũ ũmwe na kĩtũngũũ, malĩu namo kĩlo makĩvikya silingi 70. Ũũka kavindanĩ kala nako ũkui ũkwĩkwatĩw'a kwongela thooa kwa andũ ala mekwĩtha makĩnũka mũsyĩnĩ. Mũno nĩwisya andũ Merry Christmas and Happy New Year. Nĩtavya mateleva onthe ala me lelũnĩ, mũsimu ũno wa Christmas nĩtwaasya andũ aingĩ vyũ nũndũ wa nguma na ngathĩĩo sya Christmas, na Christmas kĩũka na kĩivĩta na tũitiwa. Kwoou mateleva ala meũsembya ngalĩ mang'ang'anĩte customers. Customer vai vandũ siũthi, etha customer nĩ syaku, nĩ syaku. Syĩtwa nĩtawa Romeo wa Ndeveni, mwene ũteli ũũ wĩtawa Romeo Plaza wĩ vaa opposite Acacia Resort, vaa vatesawa ngũkũ. Na nenda kũwishi andũ onthe, na sana sana customers sya Romeo Plaza, Christmas kĩseo na ekali ma Wote, ngũmaendea festive season ya mwanya. Na ngĩkũlya kwa ndaĩa, tĩithika sherehenĩ sya Christmas na sherehe ino ingĩ syonthe, tafadhali tĩkolwe nĩ kana season ĩĩ nĩ season tricky mũno nĩ Caleb Kyalo, Vilingi Ndũnyũ, kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, oyu syũkĩte mwendonĩ wa saa 4:20. Na ĩndĩ ndanamba kumaala, nĩenda kũsoma maũtũmani mavũthũ ĩũlũ wa mũtiani wa KCPE, Faith Mũtanu kutoka kwa Ngundu Primary School, kũya Kamũvongo nilipata Max 399, salimia mwalimu Bwana Sila akiwa Machakos. Ũsu nĩ mũmanyĩw'a. Na ĩndĩ, congratulations, kana twĩkwendea ũseo, nĩwona nũneekĩte nesa nthĩnĩ wa mũtiani ũsu. I'm Daniel Munyao from Makueni. Napongeza Munyao Caleb Mwendwa wa Shaddai Christian Academy kwa kupata 380 marks in KCPE. Na ĩndĩ nĩ ũndũ ũseo. Aya, twose ũtũmani ũngĩ o vaa kwa mĩtũkĩ. Ũno yasya Ũtumoni Primary School. Ũsu etanĩa sukulu ũsu wa Ũtumoni. Ngalĩko ya Facebook, Oscar Mwanzia, Saint John Baraka Academy, ũsu nĩ Maureen Nzula. Nake Moses Mũtĩsya akasya Saint John's Baraka Academy, Masaku County, Mũtitũni location. Ũsu etanĩa sukulu ũsu wĩ vaa Mũtitũni. Anastasia Syombua, Jeremy Armstrong, Kangundo Primary School, big up nephew, 328 marks. Aha, nũndũ ũseo, aha, motũmani nĩendee na kũmina. Mũviti Livai asya congrats Ndueni Primary School. Aha, nake Evelyn Minoy asya congratulations Tulia Primary School, Mbooni East. Na ĩndĩ andũ elĩ ma mũthya, kana nĩsome atatũ, Mũmbũnĩ Raha Boys Band, Karombula, congratulations Kasũngũnĩ Primary School. Aya, Celine Seli, Ĩkombe Day and Boarding School, na ĩndĩ wa mũthya vyũ etawa Joshua Mũndũ, easya Huruma Primary School, congratulations all. Na ĩndĩ masaa mambĩtĩkĩle kũvika vau, maũtũmani nĩ maingĩ, twĩsosoma onthe tũkamina mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na yu, mũsyaĩĩsya, nĩenda kũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtambany'a nakwa kuma ĩla twambĩĩe nginya vau twavika mũthya yu, kwambĩĩa ũnĩ. Tũyĩtha twĩkwatĩanĩa, tũkakwatĩanĩa matukũ 30, mwei ũũ wa Ndisemba, kwendanĩ kwa Ngai. Kwoou nĩamba kũthi Christmas, na ĩndĩ twĩkwatĩanĩa matukũnĩ asu 30 kĩsevenĩ. Nake Sharon Ndinda, ũyũ mũkwona yaalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, nĩwavikĩa na kũndavya. O nake tũketha twĩsyokethya nake matukũnĩ asu, kwoo nake nĩwendete Christmas, kwoou etha aitia mokonĩ make Teresia Mwende, ambĩa nĩmwendee sikũkũ nzeo ya Kĩsimisi ya mwaka mweũ. Tũkamwendea ĩla tũkasyoka, nũndũ tũkasyoka matukũ 30 twekĩwa yĩ. Nĩw'a Jonathan aimbĩa masaa makwa nĩmathela, na ĩndĩ nĩ mũvea wĩ mwanya mũno. Na ĩndĩ ndongoi Joseph Kĩtheka, o nake endete Christmas, amwendea Christmas nzeo. Kwoou mashabiki onthe, aatĩĩi ma Mũtongoi TV, nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha mwende na ũtambany'a naitũ. Kuma kwakwa nĩ mwendea kĩwĩoo kĩseo na ĩvinda ĩseo ĩĩ ya masikũkũ. Tũkũne sikũkũ nesa, tũmĩe o nesa, na twĩsyokethya o nesa kwendanĩ kwa Ngai. Kwa oyu, tiwa nesa.